ថ្ងៃនេះខ្ញុំតំបងខ្ញុំសូមធ្វើការសង្ខេបគឺថាមានចំណុចធំធំ4ហើយមានបែកតូចតូចទៀតចំណុចទី1គឺព្យាបាលយើងត្រូវថាធ្វើរបៀបម៉េចដើម្បីព្យាបាលជំងឺកលៀននឹងគឺថាវាទី1គឺថាយើងព្យាបាលមូលហេតុដែលអាចទប់កុំឲ្យ ដែលជួយព្យាបាលមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យកលៀននឹងវាមិនប្រក្រតីឲ្យកលៀននឹងវាឈឺយើងត្រូវប្រើកម្មវិធីផ្សេងៗដើម្បីទប់ស្ដារកុំឲ្យកលៀននឹងវាខូចខ្លាំងទៅទៀតហើយជួយថែរក្សាម៉េចដើម្បីឲ្យកលៀនយើងនឹងមានដំណើរត្រឡប់ល្អមកវិញហើយដូចយើងបាននិយាយអញ្ចឹងគឺថាសំខាន់គឺភាគច្រើនច្រើនតែ កាត់មកពីឡើងសម្ពាធឈាមខ្ពស់ហើយយើងមិនថែទាំឬក៏ទឹកនោមផ្អែមរបស់អ្នកដែលមានទឹកនោមផ្អែមជារ៉ាំរ៉ៃប៉ុន្តែត្រូវដឹងថាមានជំងឺផ្សេងៗទៀតដូចជាជំងឺគេហៅថាលូពុសឬក៏ជំងឺដែលរលាកតម្រងទឹកនោមឬក៏ដំខំដែលច្រើនជាងគេដែលភាគច្រើនមួយដែរគឺការស្ទះទឹកនោមដោយគ្រោះឬក៏ដោយកពីង prostate ដែលវារីកធំឬក៏ដោយប្រើថ្នាំខុសគេក្នុងការដែលយើងព្យាបាលគឺយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីបដូរភាពនឹងឲ្យត្រឡប់មកដើមវិញដូចថាបើមានគ្រោះនៅក្នុងទម្រង់ទឹកនោមយើងដកគ្រោះចេញទៅវាទឹកកលៀននឹងត្រឡប់មកវិញហើយបើសិនជាកពីង prostate យើងវារីកធំយើងធ្វើការវះកាត់ទៅដើម្បីពង្រីកឲ្យ ផ្លូវទឹកនោមឲ្យឡើងធំឡើងវិញទៅវាបាត់ស្ទះក៏កលៀននឹងត្រឡប់មកវិញហើយថ្នាំខ្ញុំសំសង្កត់មួយកន្លែងថ្នាំដែលយើងត្រូវប្រយ័ត្នជាងគេគឺដែលយើងប្រើរាល់ថ្ងៃជាពិសេសថ្នាំសម្រាប់សន្លាក់ដៃស្រាក់ជើងនោះដូចជា Advil, Ibuprofen ពួកក្រុមហ្នឹងដែលគេហៅថា NSAID ពួកហ្នឹងធម្មតាអ្នកដែលមានសុខភាពល្អនៅក្មេងៗយើងយូរយូរប្រើម្ដងមិនអីទេបាទប៉ុន្តែចំពោះអ្នកដែលមានជំងឺរួចទៅហើយជំងឺរ៉ាំរ៉ៃរួចទៅហើយសូមប្រយ័ត្នឲ្យមែនទែនពីព្រោះកាលណាយើងប្រើថ្នាំនឹងរាល់ថ្ងៃវាអាចធ្វើឲ្យកលៀនរបស់យើងនឹងកាន់តែខូចខ្លាំងឡើងបាទចំណុចទី2គឺថាយើងត្រូវព្យាបាលរោគកសាសគឺថាគេហៅថា pathologic manifestation យើងព្យាបាលរោគសញ្ញាដែលវាមានចេញមកហើយរោគសញ្ញាដែលចេញក្នុងជំងឺទឹកនោមកម្រងទឹកនោមគឺទី1គឺថាខ្វះឈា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 មកម្រងទឹកនោមគ
hormone cứ tha epoetin nó vi thưa ơi không cái lạnh chăng bao dương nó bđo chăng nó vi ai bệnh chênh chim cơ hom bạn bởi tại đó nè đã cát chung ngư tức nôm khva khôi tức nôm nó cầm rõ tức nôm nó cứ à chiết nó vi chọ chiết nó chọ thưa ơi quạp chim nó cơ hom nó vi chọ cho tới chia sled sled slang tới cái ai chạ tham năng tới cứ tha ai thưa ao của áp chiêm khom năng về tập lập làng màu vinh mùi thiết cứ tẹt tròn năng cái phosphate rồi sao cái liên dương năng cứ về tới cả nó không mà hốp dương từng ót nó không à là bao đại dương từ tua tiên từng ót thằng về miền chiết mà giáng cả chiết phosphate chiết phosphate năng cứ tha cái này dương lia hà tới hay ba thưa cả cái cá xem xây nơi không chiêm rồi bỏ dưỡng nơi không sạch đông chè đàm nắng vì chân nhà chiết phosphate nắng vì nơi không chiêm thà mà đá cả na chiêm nắng rất từ đó liền phosphate nắng vì rơi tầm tròn chân này chân cứ thay chân pi cái liền nắng phần trái đói xa cả na liền nhưng sáu nhà chiết phosphate nắng chân mà nó phải làm cái cả na phải làm cái cứ vì ai miền tây hà xem xây được tiền được chưa cái trời phá thắm là mấy chút có máu chiết phosphate nắng vì làm cái ដោយប្រយ័ត្នមហូបអាហារឬក៏ប្រើតាមផ្សេងផ្សេងដែលទប់កុំឲ្យស្រូបយកជាតិផូស្វេតនឹងតាមមហូបអាហារម្យ៉ាងទៀតដែលភិកអ្នកដែលឈឺកលៀនគឺច្រើនមានជាតិកាល់ស្យូមតិចកាល់ស្យូមតិចហ្នឹងជាតិវាចុះដោយសារជាតិផូស្វេតដែលឡើងកាលណាជាតិផូស្វេតឡើងកាល់ស្យូមវាចុះកាលណាចុះគឺថាវាជាបញ្ហាមួយគឺវាថាអាចធ្វើឲ្យយើងចុកដៃចុកជើងឬក៏ចង្កាវាតាក់ទងនឹងបេះដូងយើងទៅទៀតហើយចង្កាធ្វើឲ្យដូចយើង
làng sạch đông nâng vừa răng khăn vừa thua đầm nà mình cả đối chứ này thời pra lếp thân nam calcium nâng bật thaym đàm bây ở chiếc calcium khổng chiếm làng lơ chúng nói mới tiếc cái thà tràn đàm miên chiếc ọc môn mà dàng kia thà hyperthyroidism. Hyperthyroidism cứ tẹt tôn nâng cực kinh hyperthyroid nâng đà chiếc nè phương ai calcium nâng không chiếm dương thò mà đà cà nà calcium nâng dương chọc lăng mẹn tên khuôn dương nâng bằng cách đại chiếc hyperthyroid hormone nâng ai về lăng khăn cà nà lăng khăn tứ đà mấy phương ai chiếc calcium nâng lăng tự lập màu bình cà đà chiếc ní lăng khăn cứ thà có ai chiếc bánh hà bị bố vì ai phương ai cà lãnh xem tiết cứ thà vì tẹt tròn nâng chăng là bao dương cứ thay chữ ở chữ ăn dương ở lý trên calcium máu vì ai miên à calcium là vì lý trên bị ăn máu vì tập trung là cái lạnh xem xem tiết ở trong cái về tập tập thừa ở chữ ăn là bao dương bọc thông à nó cứ thay tẹt tròn nâng hyperthyroid nâng hay mỗi tiết cứ thay cái này dương khoa đầm ná tập nôm đầm lo tập nôm nó cứ thay vì thừa ở chết viêm chết sodium hay năng chết tức là không khuôn dưỡng được cho nên vì thua ở dưỡng hàm chướng hay bầm chân tế chứ thua ở làng chiếm bầm rứa có thua ở xoay bài đồn mà chúng nói mấy tiết cứ miên chết acid tràn kì hạ thàm metabolic acidosis cả nạp mà bà miên chết acid tràn cứ trao phạm làm bây tục tua chết acid nâng cứ bà thàm miên chết có bông đôi chìa sodium bicarbonate hay xong trong cái bầm phát cứ thà cả nạ dưỡng xoay cái liên nâng cứ thà miên chiết mà dáng để chênh bì protein chênh bì sạch rừng mà hộp để miên chiết protein để dưỡng từ tiên tới nâng kể hạ thờ urea urea nâng cả nạ dưỡng có vì miên có tràn lãng cứ thà ai thưa chia bánh hà tràn á đôi chân là cứ giờ trời phía ba thưa ở urea nâng tục của mọi urea nâng chi bánh hà để urea nâng về thưa tục cứ tha vì ai thưa tục đó khu các bà bảo dưỡng thưa ở dưỡng vùng vén bầm chân tế về ai thưa tục đó sram suốt bảo dưỡng thưa ở liệt sram suốt trường cá miên tức là cao khả năng sram suốt nâng thưa ai thưa ở miên bánh hà hắt rồi có chốc chư nó khả năng thường nâng đi chân cứ tha cả na urea năng lang thuốc khi tới phía bà trong nói ti bay trong nói ti bay đó trong cõi phòng phật thấy cứ tha cả na cái liên bao dương lên đá dương tới rock rồi biết chấm nước cái liên bao dương cái hai thà renal replacement therapy đảm bay chấm nước nó cứ tha vì dương ai miền rồi biết pi yang mà yang cứ tha dương liên chiêm liêng chiêm nâng vì miên pi giang đài liêng chiêm mà giang cứ tha kì bạch liêng tam rì dạ sàng buộc kìa thờ peritoneal dialysis cứ tha kì chạ thân nam châu thờ khăn ông buộc tứ đạ thật tật liêng nâng khăn ông nâng hói ban kì bạch chanh bạch châu bạch châu tớ cứ ai liêng ban tự tam pra khăn ông buộc dương nâng chi lẹ kà nạ tìm mũi khăn ông ca liêng chiêm chấm nói tí pi khăn ông ca liêng chiêm kìa tha hemodialysis nó cứ cái chạy vô chiếm đã cho con ông tầm rong khang sắp bạc này mất bao dương bảo kê nâng tầm rong khang krai nâng hơi bà cho chiếm từ con ông nâng vinh kì hà hemodialysis nâng tới miên bạc cát cả lại con ông sử dạy chiếm nâng kì bà to kì chọc con ông đầy bảo mà nâng nẹp nè nâng kì bà to chiếm cả hôm cho con ông chiếm khám áo đam bay bậc cao chia cái loại muối đam bay khi ai chạm bị chiêm do chiêm tránh rồi hơi chạm bị chiêm trôi từ mình nâng cứ tha khả năng dương prà liên chiêm đòi hemodialysis trong cái bầm phốt cứ ai là biết một dạng tiết đam bay chấm nuốt cái liên bàn nâng cứ tha cái xăm rứ phát đô tầm rong nồm cái hai thằng renal kidney transplantation cứ tha cái ai dọc clean nẹp nẹp xin dọc màu xám châu nơi không nẹp chư nắng đam bay chân nô bởi vì clean đã khôi từ hồi nưng cái ai prau clean pi nẹp đã nơi rước cơ bản rước cơ nẹp đã miên kêu thân nã slap
phim nó đôi chà bị bọc lan rồi nặng lan tới sập tới cái ai vô cái liên nó mau phá bàn cái rock tới khơi thà cái liên để bàn mau bị nẹt để rúa tràn tới miền ở dụng tràn chiến chấm nói trong cái phong phất thì muốn khơi thà cứ chấm nói mà hộp robot bà hà cái này dương chư cái liên chấm cái bill để vitamin bắt chia protein chả na để tạm tự nôm rồi có vì loại sai miên chiết axit để không chiêm rồi bao nhiêu nưng cứ thay thua ở chiết protein nưng việc miên sắt để phết đảm bay trôi để không sạch đồng như bao nhiêu được chưa nãy tốt chia chiết protein để cho để không chiêm nhiều có khi trôi chất ao dương prà mà hộp cùng ao miên chiết protein ở group còn hãy thử bằng cho chiết đại miên mà hộp đại miên thiết potassium vì pro potassium tràn ra lang lang được trong chiếm trời pra mà hộp đại miên chiết phosphorus tây chiến nâng trời bệnh cho hầm bơ hay nâng từ công tổ tiên tận tất tràn về lý chi trong nói tầm khăn các bạn để khi trong khai trong bên này và miên sầm lúa sầm trời mà bác được số là bông số bệnh đa hay được số là mình chạm đất nóng này được số bệnh mất người về đó anh không trai bệnh tây bang biết tôi chắc sọc sờ bài kia ba xong chơi ba xin lỗi khi nhóm bạn đó bị chọn sửa ta mà bị thi làm vài người cả sau bị liền nâng ta muốn hết đấy là để vừa ở một nội dương tài để từ tiền là hà xin xin mình xa rứ mau bị tục để hà dương từ tiền à phết kia ấy mình là ôi những đi bằng cò cả lang gì cầm rong luôn để dương vừa ở dịch sau bị liền năng tìm mùi thì cái chẳng đơn người ta vì làm đấy họ ta qua cái khai chi mà hà định đây tới đời sinh nhật ngày hay dừng mình bàn thì dừng tập sát mùi vậy nè tập sát đó mình nói cả là chúng lưu cả một cục một phép năng hay họ ta qua khai chi liền năng cao miền sơn thành phía đây khai địa phương ai mình luôn là miền sơn thành phía bắc thế như là cả khâu sản lạc đại sản lạc chi này đi vào quan chi mà chỉ đảm đến đây về khang tận nôm phải tận nôm phải nó giờ mới phò tạt quá mau bị chìm là ngày tận đấy suốt ngày mình mấy năm giờ riêng được tu tiên phật kia ấy xuyên xuyên đấy tay là cái gì để liên được cái gì hay thà tận nôm phải nó luôn tiện được ba thì mình xây đi là riêng cùng nọ thì từ đại dịch lan để vừa rồi chỉ vừa rồi nó phải khai chỉ mình ao phải khai như là nhưng do vị trí xa để tụt tôi có mọi miền tân hai cả cả làng cha cha xong ở con lục ở sau vây lục chạm đất nhưng không có xong ở bậc thang sầm núi mũi tiết ở bẹp bòn chỉ mũi nâng thang từ lửa vây để lục sau vây ban xuống nâng tẹt tông chỉ mũi nâng ở vị trí xa ở sa mai nghi nghi đại ở bên chia bờ rạch bao dương để quạt ai mọi dòng mặt prapra đam bay bên chia cầm oai miền chấm ngứ ní cỡ đôi chia cà plap đôi tụm lọp đôi nơi được bà con nó bớt này quạt miền hai đam bay cầm oai chấm ngứ nước vì vọt pi đầm nạ ca sa nước tây chia thôn thôi tiệt cha xong chơi cha ba sầm ảo cần chấm nói thì mới cái tham mưu là hết dương ban này gì hết vì miền tràn nát vận tải tràn trên kế cứ tệ tàu năng sập biệt chiếm đã vì làm phúa hơi dương mình bán thay dương mình bán thay toàn bìa dương tục bờ đại ở chiếm năng vì làm phúa là hốt dư dư tới chiếm năng việt phu ở khối cái liền tí tí cứ chấm ngư tật nôm phải em tục chia nè năng thay toàn năng cả đại có chia bằng hà đáp vận tải bây giờ dương thay toàn bị chui tụt tua cầm ao cả khối cái liên năng về máu chập bể hay không phải đại dương thay toàn thực nông phải em năng cứ dương ai ao krupet năng krupet này cứ từ tam mơ thà ta vì miền cả khối chặt ở với cả nước không viên nước không cái liên bao dương pi năng chấm nói pi năng sầm khăn vận tải miền chấm nói xây tiệt đã dương mình ai này dễ cái đồng tiền này bán ấy còn thể chậm chậm nói thông thông hỏi đây khi nhóm bán thì dễ giống cái riêng ca dương lớp năm sư lại đại lại trường phụ ấy phụ Advil phụ ibuprofen phụ ấy Aleve ấy chưa đảm nữa dương mình ấy để liệp bán còn thay bớt thay dương ai chia viên bán chia viên thôi cùng lấy bớt sao viên mình chạm bạch vì phía tràn mình ấy đấy, còn tại miền phía tây để tục chuyển nhẹ nâng miền sọc phía lõ cô và sân chỉ dương lấy mà thay hơi mà thay tiết rõ thay là hốt rõ khai rõ tràn tới vì ai ta phô nâng liền nâng bàn nít chia chấm nói đã dương chụp tế rõ thay còn tại miền phía tràn ọt đăng rương nâng thế chia rương đã dương thở đăng hai chấm phô ta vì các bà dương chư chấm ngư
cơ liên làm rái ta vì ai cắt mà hà rịch bán ấy cứ tha chia tôi tới vì ai bằng cân hà nịp phê mà hà rịch cực giang thằng ọc bằng trái chiếc mà hà rịch để tệ tông nâng nâng cái lãnh đại kỳ hạ thà lymphoma proliferative disorder cứ tệ tông nâng cái lọt tệ đôi cái hạ thà lymphoma chung ngư mà hà rịch mà giang để tệ tông nâng để tệ tông nâng con cái đảo bao dương nâng khổng khu luôn nâng vì ai làng mà hà rịch nâng bàn hai đấy bàn làng bán phía phương tha cả nà dương chư chung ngư ram rai nâng cứ tha bọp cà phê bao dương việc cho bọp cà phê dương cho đối chứ nế vì chẳng tại thư ở dương ai chụp bà tiên nâng bacteria được gọi virus chỉ phải xét virus mình giảng cái thằng Epstein-Barr virus Epstein-Barr virus nó cứ thằng chia virus để ai bằng cách mà hà đi công cái đảo bàn ấy được cho nên vì mình cả để về làng tẹt tông từ đó nè chụp bố ấy sệt ấy rốt sanh nhá cứ vì mình tràn giang phần tai để dương cả để cứ dương cấp sản khoa cứ đời xa dương cả na dương chìm chư là biếp nâng vì miền chiết axit ra nơi không khuôn dương nơi không chim rồi bỏ dương hay lẽ cả na môi dương đại dương sầm dương sầm quáng cứ thà nẹn na đại miền chủng ngữ ram rai đại đó thân nạn trong cõi phật phật nâng cứ thà tràn tại scom scom hay suất đại suất dương dương mới thơ khơi mục kho quạt thua quạt phật hay đại dương quạt suất tôi nâng cứ xa đời xa quạt lì sạch đầu mọc quạt vì suất tịnh lòng hay cái bên năng thiết cứ tha vì miền ai vừa ở hàm trường hàm đại hàm trường năng vừa đi sang miền biên thực là không luôn dương đại xã chuyện bờ tràn hay rồi có ai vừa ở vùng ven vùng quan chúng ta bây giờ như việc sang miền tây tới bây giờ miền chi là area tràn năng cứ việc vừa ở hàm khu cơ bản bờ dương vì thế vừa ở vùng ven quan bản vì thế chi viễn được nhóm prap mạnh nhất cái thái dương từ bây giờ maintain cái nào dương chư thực nông phải cái thái dương từ thái toàn mà chết đất đo maintain hay cái nào dương lang sầm phía trên coi dương từ đất đo maintain hay cái nào dương nhà prap năm vài muối sự từ bây giờ mình tới chụp xét năm được năm chân sai năm ấy nâng bây giờ xong bây giờ maintain cái ta từ xưa group pet ở đăng chỉ muốn thì pro miễn dương mình đăng đấy không tham đại kỳ pra từng cái chập nâng miễn tham ở vây khá đại vì ai thưa ở tiệt tông nâng kia nâng khá tham khá về tiệt tông nâng tham đôi khi này nâng đại bà hai dương từ tu tiên ở tất cả ban group còn cả từ tu tiên tất cả chia chấm đó chấm khăn là vì ai chơi dương bản thân chia dương mình toàn đo tầm nã trong khói để cả nãy dương đo tầm nã trong khói cứ ta rơi vào chỗ tất bị pro tất nâng vì bom này không chiêm bỏ dương vì thưa ở hàm pinh luôn rồi hồi đó hàm suốt nâng hàm bề đông từ tiệt bà cha sớm ở con lục vị chấm đất lại nãy dương miền bảy mươi mà mới rụp tiết cứ lục sầm nắng mọc bị khang bảy vị hia cha sớm chấm điệp xua lục sầm nắng cha sớm chơi lục sầm nắng bà à thì đây là à cái chuyện chúng ta đang nói chuyện về trang tin thống cha sông chơi lốc cha lốc miền sầm núi ấy xua tới khang lốc với chậm đất cha bà trong trong khu chậm đất ta miền bị chi ôi tại đây như hai triệu ba tiền tạo ở lên trên một số mày đấy chơi chơi đến tận đi trò cha lốc sao cha chơi đi trò hay đi đi chơi trên à thì đi tổ chân thì hãy pro không ăn miên ăn tự nhiên ở trên trâu thì rồi rồi mà nếu cũng cần được luyện nên được thì ở nghe hay kia ba là thật kia thằng hay là nhóm mà để sai kia thằng sang bồ đàn thì kia sa kiểm đất tràn thì mấy miên là năm bồ đàn mỗi cho hai năm đầm cùng mật mà ba bản trình bạn nó ai hộp bàn nhá bà Maharaj hay là cầm đòn nôm rầm rái bà hộp bàn nó tắt cái hàng tệ thì bà cha xong ở con trai bà xong chơi lục với cha rồi biết phía bà cứ nơi bia khóc nia nơi xã rồi mới chơi nâng nơi sọc mai bà trong cái tập hot
Kana Kalin Yung Lang Da, cứ tầm nã trong cõi của phật nó cứ trời cả liên chiêm và sân chiến nơi xa rồi mà đấy cả nà dương chư cái liên là hốt đó tầm nã trong cõi nó cứ tha rót cái từ tua can cáp ấy bà cái từ tua can cáp cái áo ấy Asrong cái hai thằng Medicare Medicaid cái chơi nhau ấy bà cả nà dương chư chư cái liên cái chơi nhau ấy dương ai vô Asrong nó từ prà nơi cái lại một tí pet đại kỳ ai liên chiêm ở dương bản để cho nên dương ai ru một tọt từ tiền hay bật sân chia nè nâng trời cả đô của viên ở đô cái liền thì hạ thở renal kidney transplantation nâng. Có rót cái chuối đại bà rót cái chuối cứ thay cái chuối là hột để cho nên bị chia chun xã rõ mới dương ai cắt chặt tục thả miền sầm nắng ấy để thả miền rót cái chuối khi nông cả để chuối ở dương ai liên chiêm bán đảm bay bằng cò bằng can chi vật to từ một tiết rư có ai dột đô cái liền nưng đảm bay ao ai ban ru ayu vay từ tiền cá đô cái liền chia chấm nói tầm khăn tầm khăn trên kia chia là biết đây là ó trên kia bằng phốt còn cá để cài phải thay phía ba chấm ngư cái liền bao giờ nưng chia chấm nói tới để tầm khăn bằng phốt để miền phải sát tiếp trên kia bằng phốt hỏi ai thưa ai dương ru nữ đôi thò mà đa nhận ắt chấm phần trăm ai tiền chiếm dương ai tự tiền ở vậy có bán tất có bán mở có bán xây có bán đấy có vấn đề trời đang than nẹt để đô cái liền nưng trời lệ tháng năm phần trăm chỉ vật tháng năm làm mấy cầm ao cái liền nưng vía khôi cái thà rejection bị bùa cả na dương mình nhầm nưng mình hộp tháng năm nưng té cứ thà khuôn bao giờ nâng phưa ao cái liền nâng tranh bị khuôn từ mình bị phưa thà cái liền nâng chia là bỏ phai mình mới chia là bỏ khuôn mình nâng tam thọ mà đá cả na khuôn mình nâng từ tua là bỏ vây mũi để máu bị cãi cứ thà ắt khi mình từ tua qua thà chỉ bỏ cái trời tại phưa bị mấy đam mấy sầm lấp là bỏ nâng cái hai từ rejection cứ thà chỉ thọ mà chết cứ thà khuôn dương từ bậc cao đẹp nạ đam bay thưa ơi cái liền nâng ấy bắt bị không khuôn từ mình cái hai từ rejection đối với này nè cứ lấy năm ấy sắm ép cầm ơi vì miền rejection nâng từ lấy mùi chịu vật đây sầm khăn na bị rồi thà chuyên ca không ai dương sợ vô đường nâng dương cứ thà xem đô cái liền hái mình chạm bạch từ bẹt từ ấy mở tiệt thế hay mình chạm bạch đẹp năm ấy tí cứ thà ai chia dự báo coi, cả na đâu cái liên hái cái thay tầm khăn na từ từ ao pet cái mưa ao bàn trầm trầy, khi mình đăng thà nơi sọc mái miền ai group pet ai đâu cái liên bán toàn kia nhầm đăng thà cái ai liên chiêm bàn bà. Chà, tẹt tông chụp bồi đang ở bàn hà ní vì ấy có bàn phơ ở bài ca niệm bì thay thay ní thà hay có bàn bằng hàng thà nơi bờ tây campuchia dương cứ mình toàn miền vì thế vì mình tìm pet được cô bị chậm đất đại ai đồ cái liên ban để lao tê bắt tay dùng biên ca liên chiêm trả hơi dùng tam rồi bài cá của bạn lại đăng tiệt tha bắt tay cam bồi chiên nâng cứ cả bị chăn bị bòn đập rồi bị nâng cứ miên chấm đồn nẹt tới liên chiêm đời xa bài hà đầm rong đốm nâng miên đào tới bầm mùi rồi nẹt nơi từ tiếng bắt tay trả hơi ca liên chiêm nâng cứ miên đầm lại thay hơi tới chấm nai pe về lia chỉ tràn có đôi chỉ thạo vì cá cứ chấm nai tràn mệt tèn đi nhóm có xôm chấm điệp xua tới lục chạm đất chỉ trong khai tha tẹt tông chỉ mùi nâng ca liên chiêm có đôi chia ca bắt đầu có liên tha ta miên hà đi pay ấy tới miên pal pa po ấy tới bắt đầu bị nẹt chấm ngứ quạt bàn chòng cắt thưa vị thị xã tầng oni bà cá liên chiếm chia vị thi chia ba tam rồi biệt bẹt mồi đối với nên mình vì chia vị thi lõ phần tai trời bây giờ ở maintain bà liên chiếm tam sẽ đẹp buộc hàng khăn ông kéo theo phía chỗ này là gì sầm khăn và phớt vì tràn tai vì miền bên châu mê rốt được khăn ông buộc nâng cái đại thà peritonitis liên chiêm tới tam chiêm cái hạt là hemodialysis vì tràn tẹt tông nâng cái lại để cái chạ vô chiêm nâng việc khối rồi mình chẳng thế vì miền trường cá vì miền battery rồi xa thà dương cái quan cá bia bao dương chọc sỏi hay cana nẹt đờ bắt đầu
cái liên nâng cái bàn hà để tràn chuyển kế cái thao viên miền bàn hà tràn bàn hà tìm mối cái thao bàn hà rejection đại bàn hà đại thà từ từ luôn dương mình prom từ từ qua hay cái ai thứ ai bàn hà tiếc cái thao miền tràn miền bateri rồi có virus chế bị xem virus là cái hai thà CMV CMV để ai thưa ai liệt tham, rồi có liệt khu quả, xem tiết. Hai, viên miễn bàn hà sẽ tông nâng, và viên nâng, có liên thăm mây nâng, cứ ta, viên trời ai bắt cái mơ, ai đặt đo mẹn tên, viên miễn chẳng bàn hà xem tiết, để viên ai bằng cát bán, nơi bê đầy dương, មានក្លៀនថ្មីនឹងបាទចាសសូមអរគុណច្រើនលោកវិជ្ជមដិតប្រិយមិត្តជាទីមេត្រីនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនប្រិយមិត្តពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រចាំដូលៀងឈាមនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលVOA បានចុះទៅរាយការណ៍គឺយើងមានប្រចាំដូលៀងឈាមនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញនឹងចំនួន2ការគឺប្រចាំដូលៀងឈាមជាស៊ីមនៅក្បែរមន្ទីរពេទ្យកាលម៉ែតហើយប្រចាំដូលៀងឈាមមួយទៀតនោះគឺនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យព្រះកេតុមេលីហើយយើងក៏មានប្រចាំដូល
ាសូមអរគុណច្រើនលោកវិជ្ជាមន្តដោយសារតែពេលវេលានៅពេលនេះយើងអស់តែត្រឹមនេះទៅហើយនេះខ្ញុំសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលាលោកវិជ្ជាមន្តតែត្រឹមនេះចា៎